phengmihaolu da pao kharā thāda. Mikumonei, phāngailāka kha aja mashungthura mo da, pheomida, khuimida, chumida. Varewui mangāli, history hi makanglāk kahaiya, kala thotthotna rāda khathot mina, hili phākhameiya tui matuida. Varewui mangāli Prohona somikahai history ngasākhavai. Varivara Avāva, anaomayara, Manglā Kathara mingli history hi ina release sākhamina. Ithumna khayāshi phalungki kaji, kala ithumwui leikashiya Ojā Arar, nali ningshishi haira. Phalee Ngarumphom Baptist Church wui shitkasangwui thotchan, zingkum shākha kakashungwui thotchan release sākhami chimang maningla, Varivarana ali ngasorāmi kahai, kala i Phaleeli ngasorāmi kahai saikora chi mirinwui khararchan eina sākhi sāda, ithumli pheichithei kahai saikora chivang Varivarali ningshiya. Saikorali, kala centenary li rāngarumda khaleiya saikorali sokhami mikahai saikora chi nawui vangla sokhami mataikasang ngasāranu. Ara program hi hithāda zatālui khavai sāvasei. Athang, arui ngathor ithumwui leikashiya, kala khayāshi khangayiya Reverend Chaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church na greeting mira. Athang ali presentation mihaira. Kha ali apreiva ngasorāda lei kaji matheithuda, zakmaila machitheithura, kala leikashiya pānglanla mamithura. Chiwui vang eina Ojāli leishilāk eina, kala saruk rākhuimida khaleiya Achon Chia Kapingna, ana khalei pam chiwui eina nganingkāmilu kala mangā hili rāda church na ngarān kahaiya leikashiwui kala ningkashiwui pānglan hi rāngarānkhuimilu. Achon Chia Kaping.